abarai kurwa sensemo y'ebunge ya Bomachoge burabuba kiri getambukiro ky'umurai w'Insomuski William Ruto gutiga gutarira Kenya helikweresera Bomachoge igoro ya magendero abatungetie kukwana nsomo yegoyomo wa matanga ime ya Kenya abarai abo bakorawa no yokabiro mu misiyo bokimonge cyokibibao amono munyakero kubikyama ya Jubilee Bomachoge burabucho sayombura nigo baterubuna hugutacha ku murai w'Inse Kenya nikero kerebuna tabua timachibu na maswali hawaganetiye koiraniriwa muri gito Gilbert Kopi na robotira sinchira yobwikira wetera no gutara ko murai w'Inse Dr. William Ruto aso orogongo rwagusi yani county ya Kisii na Nyamira gutarira kinsemo na mono sensemo ya Bomachoge abarai kurwa sensemo ya Bomachoge bwa burabu nigo besokirie nagoteba buna mbaranyara ko bakorora uikiranirwa ko magendera ko bakuriyirwa sensemo iyo. Sasa niko na pesa yenu milioni 300 ya kukamilisha barabara yenu na kujenga ile daraja ambazo zilikuwa zimekwama. Na mimi nitatuma waziri wangu wa mambo ya barabara akuja ashughulike na hiyo maneno. Hiyo maneno ilichelewa kwa sababu sijui maneno gani ilitokea. Ukwana se amatanga ya marenga sensemo yo mu wime ya Kenya yokabeiro mu MCA George Bibao nigatebire buna murai w'Inse no nyonyo ariko bagaguca gusita kieti ya sensemo ya Bomachoge burabu nekyo nkere ekirengekane gitakiri kunya ko bakuri guna abantu ba Bomachoge burabu president warengega igaseito Bomachoge burabu boro igarenga alimo lakini inche unoyo na kabeire omubwata ni oyutie na ng'anete korwo esa uliobo bonge tinchie tio ekiagere binto ebikonyo ototeria kor 2018 igonde te konyo yo Bomachoge una baminto bakwana una epare ya ito ya mugonga Kenya no kilo magenje eonjo kanena nene legocha amane go ya nene 2.5 billion into algo gamna mare mucho yonan epare yo abantaba bali akanete chibela chikoro 1.3 billion eri bagari lori nene indiriange present ige wakana contractor ekore para chibese chia kwanete 350 million. That is a drop as a ocean kende kera chia kore ekera contractor chia kure nchiko ebese chia sabata ko ruchiron chibese chiogo chirwa nchiko koraken nigateyire buna Bomachoge burabu na barumba takigunyo ko bagutarirwa gokorerwa magenderero kurinde na asengenja taranyara ko bagukirania magani y'abantu abo na kianda ke bacirite nabo igotacho ikirano etara senseme iyo tigabantu babikona gototebia ngatone ko yandese bintu bitaino igo abantu baminto kwata tikura sobonge toserio moyo otokorlo we ekero bainga bamasakiro igako wentu makorukiane okosibe binene keninja ochine na biyos umunyakero gw'ekyama ya Jubilee sensemo ya Bomachoge burabu umbura urina nere nigatebire buna ogutacha kwa umurai w'Inse William Ruto sensemo ya Bomachoge burabu na mono Kenya na sengenjo banyako bakubure maswali amange igoro ya magenderero n'ikiranya ariko bagakuria sensemo iyo na mono chipara mono kidaraja kitaranya ko bakigwikiranirwa ogutacha kwa ya constituency ya Bomachoge ende kolengera na tabuates ama chiva sama swali kwa mubule ikiagara mumaje tandu wateme chando epare ndio anakorosiwa iyetikana tenjera kira cha chonsinye ikojitikana tenjera nawo ikonya promise kwa mubule kirimo rago tera sikidi promise chonsi arwete tawate machivu aro anyari ko bagakurigirirwa wetana no etaro yo murai w'Inse William Ruto ase tingongo chia Gusii wende bono amaboye konyara ko bakuburirwa kurwase ensemune ya Bomachoge burabu ni lianga andake na sengenjo omujume bwero kongurwa anyari ko bagotero kunwa kwa gisiasa gucyase okurigirirya kumusira Dr. Fred Matiang'i gose ingiganya ko bagikoirira ogutatara ku murai w'Inse gucyase ensemo ya Kenya nara mabolia abantu ba Kenya bagenda tunya ko bakwibonera muno Bomachoge burabu ngori boteregetende kurwase orongwirwa Bomachoge burabu amarita nencho Gilbert Kobi.